Lalu iate kita rapu, tapalu io mai to ma'papangan. Iatu to la ma'papangan, naatur Mama Sorman. Naatur Mama Sorman. Kumua iatu la dolo memang to ma'dolangi, mangka to ia to pengantar to ma'papangan to ia anakta Kaboi. Namane tomban do pangan. Namane tomban do pangan. Namangka to anakna. Anakna dio depan. Namangka to keluarga tu bumbunni, namangka to ianna den ampona ikut male ampona. Na ianna rampo tama, iate anakna mentama karena tallu peta dan tallu peta lo anakna, la mentama sida dua, nangka menantu Mama Sorman. Ta'na ma'rampun jong peta pertama. Sola tamunna nasang to tallu peta dan lalu, tallu peta lo lalu, yang motona dipatama tu anakna sida dua. Naranganni satu keluarga tama to setiap peta. Ya, pura bang situasi, na ingin tama, kuma bisa siapa kita mentama. Ya, na den maririan, na tae' na den bisa lasiki, bisa bangsa kita ulang pokok benda. Karena marilla, maaf, apa, nama kawan, sebetulnya, sebetulnya. Jadi, kita budalan, na to dipapangan. Di sini ni cuma dua tamale, muda saya, muda saya, yang kan nama kemarin, kami seperti itu. Tamale dia keluarga kumpul ni, anak. Dia disepakati Apa ya, Mbak? Ada masih lamba. Kasih turun melo. Jadi, ya to tu to ma'papangan. Ini kopi. Na ia to kamu rapu, anakna, ke denni tu tamunni. Kumua la kupalangan alang, saba' den tu alang keluarga, la miben catatan, la lao mipokada langngan protokol, benni memme. Na ianna sa'bui, kumua iate la palangan alang, natiro tu kosongna to alang apa, nani palanganni napasitarrui lantang to napatu. Na iatu tedong la mutammui rombongan, iatu tedong bonga, tedong todi, ianna den pangloli na pudu. Den pipirana to, patara la matumba. Pa iato pudu, pudu melo-melo, saba' inna disanga mo dikennenna mi kennan ko parete. Pala mi basito tedong, mi dio, kuanni to malayani. Jadi mi patama ki malot ma ponno lombu. Kamani to tedong mana Stephen ponno lombu mi patama ia mai nalulu tau. Na iatu kamu tau iompos, nangka mo dipokada kumua la mitiro. Andi mirumpunni to, to tau la nasola simisa ri. Na iatu kebiasaan inde tondok, ianna rampo tu ambe' tondok ini tu maratu makan kecuru, tapi ini den to napatu, na palangan alang ambe' to tu maratu. Susi duka to, ia den ni muncul to ma'parenta, na rampo makan kecuru, batu rampo tongkon, palangan alang to ma'parenta. Ianna den ambe' to bebo rampo tongkon, mendaftar palanganni alang ambe' to bebo. Pasitarru lantang inda napatu. Susi duka to ke denni mida mai Tambunan. Karena iamo biasa tapogau' inde to. Nah, iamo inde tu ma'datu sola Tambunan, napalawang men. Payanna lao mai Belo, menetang pura tangge to Belo, tu ambe' lao mai Belo, sala sidi'mo ra nambe' nasang to Belo. Payan pokada te besara to Belo lan kaleku sidi'. Na iatu to ma'badong rupanya da'dua. Nakua tu seksi kesenian Cici Nina, pa biasa ketemu saya ma'penarahan, pada ma'penarahan. Iatu to ma'badong, ianna mentama mo tu tamu iamo mai, na mala mentama mai ma'badong inde to siapa langan. Nah, oke, mantap. Tongke ma'protokol, saba' te siana mentama mai tuanin to ma'badong, tongke to ma'protokol, dappa natiro dievaluasi dappa tapi kusanga melo. Nah, mangka to, male to ma'marakka, na tontong mo sia ma'badong. Mangka to, male to ma'katia, nang ma'badong pa, mangka to. Tassu' mai sola to ma'badong. Ianna mentama rombongan misa', ia to ma'badong misa'. Saba' da'dua kelompok to ma'badong. Andina boyong malassuran. Pada panitiro ianna den pangkunna lanna, ta'ra mala matumba ke disipakali pole kumali pasusi. Iamo to tu parallu takilalai. Nah, iato motor lalu lokasi, tabe' taalaimi lako buda inan indo to dalu Pollo Banua dipannai. Indakomi nampui motor jolo lu Pollo Alang, ianna mentu lokasi lan tae' motor diparkir lan. Nah, di kota Sengkang apa? Ianna kupokada mete melai, kuparokko kalo-kalo. Kira tu kontras real ya? Ditandai. Nah, iato jalur jong Kadis Pos male sau' Batattalo'na Lu'u, tae' to ma'parkir jong saba' sipi to lalan. Apa dia motor jong. Dena de sare mete na potong kapalalen mana parkir jong kupetamba-tambani. Tapi tae' gas saja, iato gas na parkir jong Batattalo. Mantap. Kami kilala, iatu nama sirinna batu pendeta kuangki. Kamali melona, dibincikka dake. Ianna melo ke ditiro sara'na tau, na dipikir mo kepentinganna to senga', simpola nalai kepala dusun tu motorna kan. Muia to adalah pos. Pokoknya sejak portal jong na portal do, tae' apa diparkir la kecuali tau. Iato motor da lapek kadua lima sang rokko. Iato tedong tae' ra milen nalai. Iatu parkir asal bisa mentama tu oto, bisa mipatama. Iato tambai lalu natuo mora sule ke nangkoi tapake. Andi mikuku mutumangi mani to tambai ke nalesi oto tatara. Mentu lokasi bisa diparkir selama inde wilayah Karuai. Domi kua na nalese tambai natuo mora sule, la tui tambai sule ke nangkomi dilese. Kusama la susi to, ta posara, posara na rapa'. Tantu takuasa la nasang kumua ia la ma'pentannu mate, na marundu na sia tapolo allo pertama, sia lako sammai, sia lako totemo. Halo. Ya, mani tatontong si kilalang, oke. Tatontong kilala kumua sara', tanasang sola nasang, tesara'. Jadi, engko ni kamu mani anak ni tumpona ni kua sara' aku siaku, milang pawesseng anak ta masipatu to diputuskanna panitia, mengkilala. Saba' masusi tau tu kebiasaanki te Karuaya, susi duka to, iato lang to parengnge' io, tae' na bisa ngellangan to ma'bayu lotong ba'tu ma'sambu lotong. Bisa sia sebendan jong la'pekeng. Iato na dolona pemali. Ako mi pemali itu bangsa sia lako totemo, sala tontong bangsa si renge-renge. Oke, jangan tudang. From Turunan, iya, tudang. Mau bangki benda, dari Turunan. Oke, Jawa. Oke, satu, dua, tiga. Oke. Apartamentu dikua to di Tingara Ba'baeran. To di Kalapa tampak pelalanna ke denni dandana sangka'. Dadi lambe' tonna. Susi duka to biasa dipogau', napokada mo to parengnge', na dipeto pa. Nah, jaringan tercetak ya. Kuma susi to, susi to. Napokada to parengnge' dituri. Saya lampa kau ke denni salama yo. Kami kira solana salama datang to. Ini kata kuat. Usia kita minggu aku kurang ketahu-tahu, bukan ini. Udah lawan nola apa? Parallu la ditarangi ke den apa ipokada. Kasi turun. Kusang la susi matoa, la paratungki tamu. Nah, iatu pa'parentana PKK. Oke, Daniel Kongkreis, Balikpapan monitor. Oke, Chandra. Ya, jadi tore deh, oleh. Ini adalah objek wisata Karuaya. Iya. Ianna dengkomi tu ta'to mamulle bai, na muda. Karuaya. Na iate lokasi nakillingi batatta. Popengkalai lu boko', ianna te tenangkai pakadai lako to bantu bailo, nangkarang ko nitara nala. Jadi, ta'ni patama, tamo oto mentama pangrante. Nangka ini adalah tongkonan Karuaya. Iatu batatta, yang sekarang, jadi, mui bisa duka dipatama. Jalan ditutup, dibuatkan jalan lingkar sehingga mobil-mobil bisa berputar, putar lewat belakang rumah, keluar di sana. Memang pasti den to mamullena ke, la mambulle. Memang sudah dirancang khusus karena daerah ini daerah wisata, daerah tongkonan keluarga besar. Seringkali diadakan upacara adat di sini. Iya. Nah, iyato kita waktu apa pangan pasule, ya, sama tak pokoknya dia tak tahu bukan tentang pangrante. Tapi dengan perkara itu, kita oleh pas tahu bukan tentang pangrante. Jadi, itu dia, Oke, selamat pagi. Oke, sudah. Sudah, bosku. Oke, baik. Kita sudah ngopi. Oke, manasuk berkat telutan. Mari sasa, Ale. Sadia-sadia dulu. Oke. Sasa-sasa. Oh, korena kamu. Oh, bento. Mel awal ke berapa nempena? Ya, mi. Sara bai dulu. Pasara pipia. Pantananan. Pantanan. Cantik dari Tambunan semua itu. Ya, biar lupa bela kami lik. Honda. Lama berapa dan enak pun. Iya. Bele mela tere di pamalesan. Inde inan batu lantang. La tere misa duka kami. Lako presidia. Paraki siapa kaya? Paraki, paraki siapa? Yo. Tuan rumah tuh. Kan? Kalau di pier itu. Bolana, bona tamala, melo, kami. lan dao te tando banuammi. Karena mengkomo kira-kira la punanna dao te. Oke, Paki, ayo sini. Tengkai mami ke bisa tengkai. Motor itu jaga ya di Maroko. Dipaturu peruto mama, diparo'de pematindo dao banuanna inde anak mitampa layang, tongkonanna sia Nene' Dada pa'gantiananna. Iamo pole'na kipoparandangan, kipobatua riri, kila bendan dao te tando banuanna sia Nene' Karapua. Ammi tontongpa untulakki tingayo boko'ki, ussande'i kanan kairingki, angki tontong masakke mairi'i la unnula'a te salunna ranting lalan kalo. Oh, kakak. Halo kakak, oh, halo Martina. Barattu satelit, apa satelit planet? Iya, Bu, pamanasan itu jana. Halo. Inan. Iya, na ya te alam. Kuna pada den itu. Oke, bro. Sanganna dulu. Jadi, oke, mantap. Mira inan tu la torro kitama lesang. Iya, KN Toraja. Oke, Hermin. Nomor 1. Selamat Bono to mate. Nomor 2, sae lako nomor 7. Inan batu lantangna Inoso Randabunga ba'tu Bapak Bendi. Nomor 8, sae lako 15. Inan batu lantangna sia Bapak Angel. 16 sae lako 18. Inan batu lantangna Jenny. 19 sae lako 20, inan batu lantangna Forti. 21 sae lako 24, inan batu lantangna Stephen Randa. 25, 26, inan batu lantangna So. 27, 28, inan lanane te mai salurara salungku ba'tu tolama akan kensu. 29 sae lako 36, inan batu lantangna sia Nene' Agu. 37, 38, inan batu lantangna Randa. 39, 40, inan batu lantangna Mama Dirga. 41, 42, inan batu lantangna sia Mama Emru. 45, 43, 44, inan batu lantangna Mama Kristo, 45 sae lako 47, inan batu lantangna sia Nene' Andika, 48 sae lako 53, inan batu lantangna Yuli Srep Mama Tiba. 54 sae lako 59, inan batu lantangna sia Papa Vincent. 60-na 61 sae lako 64, inan batu lantang la nanai to ma'papangan, to ma'katia, to ma'marakka, na to ma'bado. 66 sae lako 69 inan ba'tu lantangna keluarga Ne' Lilik. Kupamalesanni tu jona inan mangka dibasa, tangkean suru' nomor 1 sitarru', lantang nomor 27, 28. Crispina Rungu atau Nenek Angel. Ada, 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 ada. Mantap ya, Ndek, le. Adem. Banyak sekali tiangnya. Dari rungki. Bisa besar juga tiangnya. Ayo, kada kete, ben lo, kada te, kebon nanti apa? Ada foto dari rung tau. Oh, lapisan ini. Berungki. Dia bikin itu main lah. Ih, bagus-bagus, senyum-senyum ki. Siapa duduk kayak ini? Bagus ni. Jangan, pada. Foto-foto dulu, cewek cantik dulu ya. Adik cantik ya. Senyum ke sini kok kita, ku foto. Cek, cek. Cek, satu, dua. Dicoba. Cek. Halo, satu. Cek, satu, dua. Baik, dicoba. Cek, halo, satu. Satu, dua. Oke, baik. Oh, tak bilang soal prank ya? Prank ya, soal itu prank ya. Oh, iya. Ala, dapat ganti posisi lagi, le. Iya. Kan bangkok di sini. Oke, satu, dua, tiga. Sampa. Oh, satu, dua, tiga. Oke, mantap. Iya, melo, betul. Iya, melo. Oh, ini tak ada bisa dosa, Pak. Tak ada bisa ulotong. Iya. Apalagi anu la di Iya. Didokumentasikan, nah, hendak kuat tuh itu, oh, bisa sih, kan? Bisa ki seben dan bendan, yo, le. Ya. Bisa ki seben dan bendan. Nah, cici kuat tunggu ilan dolo, le. Apa na miris songkona? Gua leo tiri. Oh, iya, oh, iya, mantap, oh. Oh. Oke, ya. Oke, mantap. Oke. Iya, kami to yolo boko. Wah, ada soti duka iya. Lai patungga duka iya, so, lai pikapoi. Iya. Iya, iya, iya. Oh. Oke. Sambang, satu, dua, tiga, mantap juga nih. Weh. Oke, oke. Tabeta. Dua. Iate lalan jong, mulai dete belok. Oh, jong. Sende te jong. Mantap. Mantap. Kami ni parkir. Oke, baik. Motor raka, oto raka. Itu dapur. Tapi ngerti bang masalah la disitammu oto. Oto lu do mai, oto lu do mai, taalihkan tu lalu lintas te. Ini ketua dapur. Tania, tania salah. Oh, tania apa? Mengkilala, den oto dia kedua. Ketua daging. Pengurus yayasan. Pokoknya talangan. Pengurus yayasan. Pengurus yayasan. Oh, iya. Motor. Iya. Oke, bagaimana nih? Koro. Oi. Siap. Apa? Siap. Mengkilala, tarampan. Koro lagi bikin apa ini? Wah, oke, baik. Oh, di pori-pori tu. Kalau yo. siap. Apa patunna to dai pon? Oh, ada'na inde pandai bolong. Ah, dikua naturaki taunna. Iyo, tae' manganunna to. Oh. Ada'na. Oh. Ada'na to, tapi iya tu, maya duka Tuhan ada ya tu, anak naturaki tau. Oh, dipalakoi. Iyo. Susi to ke masa bawang itu, ko dipalakoi. Iyo. Bawang tampana dikua, apa situraki mani na bangkemo. Ya, oke. Intinya susi to, tapi kan namanya. Iyo. Oh. Oke, baik. Ya, oke, baik. Ya. Tae' motor sia oto diparkir dio lalan. Ianna lima menina tae' dipalelei ku kempes karena dibulle. Oke, kulo balik ke anu lo. Ya. Tiro. Ya. Bagian depan dulu. Di bagian depan. Oh, kamu kan tu bagian anu tu. Bagian loket. Oke. Ya, di sini ada pos pendaftaran rombongan. Ya, kita spill dulu petugas-petugas yang, weh, ada Dek Bardo. Salamana ya Siandra. Iyo. Oh. Wala kuato HP-ku na. Oh, apa ri? Na rusak. Rusak. Kupala bang tasna. Oh, iyo. Kukua pasti den pi to. Iyo. Oh. Chandra menonton, Chandra. Mbara Chandra. Bete so Chandra. Oh, mau terus ya. Dalam, nah, ko Chandra, ma'lapu-lapu siako. Oh, Chandra, Chandra, pa'penna sengmu, tae' bang sengku. Iya. Tae' bang sengkumu, tae' bang sengku mantarima. Iya, iya, ambemu. Tidak karseng ya, oh. Iyo, anu, oke, iya. Inde, nda basiar ko kaputian. Iyo, dia mu iya. Sola, baba ni repele, tae' sola dua. Iyo, iyo. Ndo marno. Oh, iya, dia. Ekonomi male so. Iya, iya. Nah, tiro Chandra ya, satu baru anak tetek ya, na kiring ya. Lah, iyo kan ini, Pak. Tae' to pe. Oh, tae' to pe. Oh, bendo. Rusak raka? Iyo, tae' to pe. Oh, ya, do, de bo, siapa lo bisa, no, pemiale? Iyo. Iyo. Iya. Iya. Oh. Oke, guys. Memang kami rungkua pite. Ini bagian, de bo. Oke, sipira matattu. Oh, inde one. Inde. Oh. Sorot bang bilang. Iya, sorot bang, nanti pasakalena. Oh, ya tu kami, kalau kami di sini di Toraja, ini pajak potong itu. Wajib. Ke disetor ke daerah itu 100.000 le. 150. Oh, 150 mo. 150 daerah. Oh, 150 daerah. Daerah 150. Oh, kende komi ya le. Jadi si 200 mo sa'bu le. 200 sola tondok na gereja. Iya, 200 mo. Kalau Pak Piong itu untuk ke daerah 100.000. Amplop 50.000, kerbau itu 300. Oh. Ternyata kende komplit na. Nah, mana ada penghasilan tu te mai. Aduh lah, potong-potong. Oh. Oh. Oke. Mereka foto kamu dulu ya? Iyo, foto kan ni mau patiran ni Chandra. Iya. Satu, dua, tiga. Oke, iya, mantap. Kami daftar kami. Dan Nek Arnold. Oke, mantap. Ini kita mendaftar. Oke, perlu. Halo. Halo. Halo, ya. Iya, iya, iya. Oke, ini adalah pos depan, pos pendaftaran rombongan. Jadi, rombongan yang datang mendaftarkan rombongannya di Pos depan dari 50 amplop. Kantor Lembang, Tumba Datu. Jadi setiap babi yang dipotong ada pajak potong. 200.000. 200.000 per babi. Kalau kerbau 300.000. Kalau pakai amplop, ya amplop yang di bawah, ada pajaknya 50.000. Kalau Pak Piong 100.000. Ah, 100. 100 Pak Piong le. Jadi disetor ke daerah semua itu Pak Piong le. Oh, tae torro. Oh, bagaimana tu torro? Amplop pun. Oke, mantap tuh le. Oke, semangat bekerja. Dadah. Mantap. Oke, bye. Halo. Palmera Mall. Jadi kita akan diganti oleh Os Paul karena Om Pit kurang-kurang sehat ini. Ini kurang sehat ini. Influenza, pusing. Jadi mohon maaf, kita akan dipandu oleh Os Paul akan mengambil alih live streaming ini karena Om Pit ini masih sakit. Jadi harus istirahat dulu supaya cepat pulih. Semoga besok bisa baik dan bisa melanjutkan acara di sini. Ya. Stevie, terima kasih. Live, oke, baik. Markus Paul kok. Os Paul. Halo. Jadi sekarang kita akan dipandu oleh Os Paul akan mengambil alih host ini. Jadi kita akan beristirahat. Karena matahari sangat panas. Satu ji matahari tapi luar biasa ini. Ini mi kopimu dolo. Halo, wahai, bagaimana keluarga dari Lobe, Suaya, Petarian? Oke, kita foto-foto. Kasih orang ke sarapan teh. Ayo, mangka mo Puang. Oh, beres. Oke. Oke. Oke, ada kopi di sini, bosku. Oke, lanjut ya. Sekarang kita akan diganti oleh host Paul, akan melanjutkan live streaming ini. Pergantian pemain. Pergantian pemain dulu. Ganti pemain, ya. Tembus berapa penonton, Om? Oh, 5 juta, 5.000 penonton. Ah, iya, injak layar dulu lah. Iya, injak layar dulu tuh deh. Biar lari-lari. Ganti profesi nih, Pak. Berapa uang saya kirimkan bikin karangan bunga? Wah, itu satu kalau di daerah. Simpan di karangan bunga, saya sulap ya, kalau sudah muda. Tongkonan Karuaya. Iate to ma'bajong tuang Isong, la sisonda dako lan tarima tamu. Iate tamu pertama la ma'tama io mai, iate to ma'bajong iona lu, na soro' to ma'bajong lanna lu. Tapi iate tamu kedua dako, na iate to ma'bajong lanna io mai tamu. Jadi ianna male tu tamu io mai, na la ma'bajong bang mai lan simisa kelompok, misa tamu, dipasisonda. Jadi dipasi pertama dua te salah satu tarima tamu, kemudian yang masuk. Saya tadi ke cara mereka sudah dua tempat. Nama tu pertama dua. Yang masuk. Jadi yang melakukan mungkin pada protokol, lagi lele di pertama tu, angkat pertama baru lalu, male melayu, male pertama baru lalu, pertama. Nah, kamu dari pertama, dia mau pertama baru lalu, sama pertama baru lalu. Supaya bisa sesuai, masih tu, artinya, biasa kita jadi, kalau kita ada, kita coba lagi, Tabe' ta palele. Te tonnoko dao alang te to'dang dao panito tau panito disembang to alang abi balo-balo. Iyo, dipamasiang sampu rokko te bombong kalua'na inde tarapangna sangka'an, dipamabombaluangan rokko te pangalisu andara'na inde tandung kalonaran lako kita angga mairi'i tu pura miki'i dipata'ganni te mai tugasa, na diparampo lako kita tu la ma'tugasa, tapada jiomo lu inan tu la te mai ma'tugasa, la'bu lako torroniko dikakalo dapurunu, sia lako to ma'alolonni, menurut supaya anu kami dalam kepengkenan. Na la'bu lako kita keluarga tu la malena, la papangan, ta sirampu-rampu tu inang tumanta di dulu sekian kata naik dulu ma'a datang. Dao nene' to dao rara' tu Iya, keluarga Batu Yesi, dari dua pindah Batu. Batu Yesi. Keluarga Nenek Rizky Maraba, Samalaan, Juni Tonglo. Bainala maleki anak rombongan. Yang tadi nampa' tugas ta, ba'tu lan panitia, kami loke kampusatu teman anak rombongan, saba' rata-rata pa'pambutan keluarga de semua datu. Informasi pemilik kendaraan mobil DP 1317 NE, mobil Innova, dan DP 8644 JF, Super Kijang. Itu oleh DP 1317 NE, mobil Innova. Mobil DP 8644 JF, Super Kijang. Kikua tabe' memmaseki' lako batang dikaleta digeser pi. Oh, ada lapor ke syuting. Oh, iya. Paul, Paul itu. Iyo, iyo, maaf. Kata rombongan. Yang juga, yang ini. Minta tolong. Ayo, tentara sini. Ayo, tentara rendah. Sini, tentara. Akses sini. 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 Kamu dulu. Tidak apa-apa. Sini. Saja. Sini. Sini, Kak. Tidak harus. Maksudnya ya. Oke. Satu, dua. Satu, dua, tiga. Lagi. Masuk, ayo, ayo, masuk semua, masuk. Lagi. Akses masuk. Ibu cantik-cantik nasab ya lah. Iya, warna ganteng, masih cantik. Iya, lah, kayak begini. Oke. Ganteng. Yang cewek, pasti yang cowoknya ganteng. Iya, ganteng. Kabar baik. Kabar baik. Apa dikande lamba'? Atena lamba'. Atena lamba'. Oh, ma' pertama-tama masak. Pisang sama, pisang, pisang, Pak. Apa? Oke. Halo, lamba'. Oke. Selamat pagi menjelang siang, Kompi. Tetap semangat. Oke. Selamat pagi juga, Bang Mari. Oh, sene, koro. Maaf, Miriti. Ianna demo keluarga ko katangami. Onnina apa kuare tu, ko rata-rata pa'tondokan sia keluarga dekat. Jadi makan masuk. Penteng kongkor. Kasih apa, Pak Tono, kasih apa dulu? Iya. Tente morokong. Taupa, tepa. Mangabo yo pike. Lupa lamu so-so. Iyo, randu de sita matara. Pema tenten ni dah. Malasi-lasi to. Oh, malese tongan ya. Malese tongan. Dai, inde makusola do. Oke, ini rombongan pertama akan. Rege sa ini, ini, ini. Rege sa ini. Ini perempuan, laki-laki ko. Mana muan? Inde, inde. Male ki ida do, dan nama kullu do to. Ke mengki. Ini. Lau patudu kaula randan ditudukki massola tandu. Lau buakan dara lengko dililaki. Lalongki nabitting kulambu bamba penawangki. Laki suru' patingayo boko'ki, laki sara'ka parinding tingayoki. Laki suru' pale bala kollong. Laki sara'ka pame kulambu bamba penawa. dikua tabe' kisorongkar kayu nangka olo mala'bi' tama sola nasang. Siman kipaurung petimba bulawan bambaria makaraeng ta'angga mairi'. Situru' passanan tengko dio lu batang dikaleta. Makalima'na la kukua, tabe' te mai tang natironapa mata duangki. Siman te mai tang nata'painnapa pentiroki. Angganna bombona nene' manganna sangka'. Angganna deatanna to dolo lentenan panikuan. Belanna tang kami papoka'kasallena te mai ada'. Tang kami papalimbing kalua'na te mai dandan palelean. Nene' manganna sangka' ampunna ada'. To dolo lentenan panikuan kapodanna bisara. Ada'na tallung penanian. Sangka'na daenan tirimbu batu patoko. Lako kandio santun lako ka'bi'ri tu bulawan. Nene' Pongkalua' lan di Randan Batu. Nene' Patana, Nene' Sarongkila' lan di Tambunan. Makalima'na nene' manganna sangka' lan te tangngana tondok. Nene' Pabanu Taunnola landa Sarira. Nene' Ulan Allo. Nene' Tumbang Datu. Sisola mintu' nene' manganna sangka'. To dolo lentenan panikuan. Tu umpemporian manda' ada' lan petuo tangnga lan tongkonan Kaparengngesan. To nene' mangka umpamarra' pamaki bintin. Ada' lan pangluntean rara' lan nesungan pa'kalandoan. Kikua, madao engkana ada' tang kisurrukki. Pentangga tang la kisarenggai, madiong tang la kitengkai. Pantan tondok, pantan ada'. Pantan lembang, pantan busse bulawan. Tontong kikasiri' datu ada'mi nene'. Ra'dan tikatangka ampu lembang sangka'mi to kipotomatua. Moira kami lammo rumambe na langi'. Moira kami lammo palangkana talun. Kuangan miki tang sitiro lindo. Rekke miki tang silanta' kada-kada. Kamu nene' kiponene'. Apa kitoyang pasanda malambi'. Kikangkanan patung kapadete. Kumua ia te mai deatammi te mai bombona, bombomi. Lambar ominai inde tu mai. Makalima'na ungkaka'dukana' batang dikaleku, ussappana' tondon to batangku. Lento tana'mo anakku nene' dio mai batang dikaleku. Ladang susuk te umammo sangka'mi dio mai tondon to batangmi. Umpoalukmo alukna Puang Yesu, aluk kasaranian. Dadi la kubuka ulang randan di pudukku kukua. Hei! To titanan tallu, to tirindu batu patoko, Puang Matua, Puang Yesu, Puang Penaa Masallo'. Kamu kupa'palidanni, kamu kupa'patuarai. La mitossoangkan gamarangki, la miso'boangkan lengko dililaki. Angki tontong ma'gamara pindan. Angki ra'dan bessa'da bombona bombongan. La dikilalai lempa. La dipalannara opa. Tonna tonna disang padang ampa' tumuntun tuo. Lan padang di Makale lan lili'na basse kakanna. Lan lili'na karua bua'na lan padang di Tondon lan padang di Ariang. Tina ibamba kollong naronta'i perenden kandaurena. Dipaturu-turu to mamma', diparo're to metindo lan padang di Tondon, lan padang di Makale padang pa'maruasan. Disukaran kinallo lalanna, sola to barra' maisona, naulang kada situru' nakadende' misabunganna, kumua, la diberu susuk, la dibe'do katonan, la umpellambi' banua nene'na, la umpengkara'pai tongkonan todolona, susi lima allo totemo lan te kulla' to marassan, karampoanta katiumbaranta kita naria karampoan bo'yo'. Kitimang bulo rollong, kirande pala' ma'ao' tangkelesoan, sampa' bating kimotondong. Iyo, iya loli-loli solana. Iyo, iya loli-loli solana. Iya to tedong kupatallu na jago. Iyo. Anu doli yang ku anu to, Pak, sudah Indonesia ini. Selamat pagi Om Pit, semoga sehat selalu. Oke, keren Pak, selamat pagi juga. Belum baik. Minta dulu. Nah, dia lagi. Iyo. Siap, Bu, itu lumayan tadi. Makan nasi, ya? Makan, iya. Langsung makan, Bang Apung. Belum bisa selesai. Jadi, kayak sama kita tuh, dari Barisi. Tengok sana sini. Di grup mana gitu? Oke. Iya, iya, cara. Mura tu ma'pairu na niat tu la dipairu. Iya, habis sama kita masuk. Banyak. Betul banyak ini. Masing-masing. Umbaraka to to ma'bado natunjuk keluarga. Oke, kita ambil jauh-jauh ya supaya bagus. Ninapa na diumumkan pa, ya bila ma'badongko, ma'badongko, mino ka sule bangamko. Iyo, iya to, to matungku sia nene'ku tu pa'badong, tu randuk diparanduk patersangka'na tu nggaronto'miko iala dolo. Dipamalesang nina. Siapa yang ada di mana? Ini informasinya. Budi. Informasinya itu ya, Argentina atau apa? Makanya kalah. Iyo. Lako kita tu koordinator to ma'bado. Umbaina ta' matarangi melo nina tonna dipokada saba' sementara ki ma'bado. Cantik PKK Tumbang Ratu. Iya dong. Cantik nasang, iya. Si matua mo pa tetap cantik. Muda-muda nasang. Nah. Orang tua berjiwa muda. Iya, orang tua berjiwa muda. Ya, ya. Minta tolong geser ke ini. Geser kalau ada lupa mungkin bisa, geser. Asal kami mati lagi. Cantik-cantik nasang deh tu PKK Tumbang Ratu. Iyo. Ko den duka to da' disa'bu nina, kumalalambang mo to ma'badong, natama tu to ma'rombongan, saba' den tu pa'katia, karena siturusan ya to ma'rombongan, jadi na langsung sini to ke mane di Paranggi. Mas Erik. Oh, paling dito kami gitu. Oh, nyandalan. Bisa. Tapi lanno kok kami. Iya, peni mami kita teh. Nah. Sama udah ini. Tabe. Yuko, Dewi, ini kopi. Kopi tak bisa. Oi. Tabe kita sini. Jiko keko mo tu. Kita bisa bendan tau. Spill dulu yang namanya Mak Geni, bersama Mak Geni. Mantap, Mak Geni. Tondok pulu tetanai. Nah, den tau bola. Ia dikua tabe'e, kotorro ialang, tonne sungu dipaniko limbong ma'kambuno sane. Tabe' tingayo boko'ki siman kanan kairi. Angga taruku bulanna tongkonan lalosu kandaurena esungan. Anak pangaloloan sangka', bati' pangngossoran gandan palelean. Anak pare-pare nangka bida passasaran tu. Tumarasan panaria tannun inde esungan disanda karabinting panasembe talikuranni inde inan di Bone Sundun. Makalima'na simannangga to manda'pa malekong pindan bintin batibangko lola'. Manda' situe lima bintin sideken lema-lema situru' tampo bati'na sipangalola mario. Upamasiang sambu' pa'gan tuenanta rokko te bamba to rammang tento sang-sang madatunta rokko te pessulunan katongkonan. Iamotu rombonganna sia Nenek Rapa'. Sia Nenek Rapa', inde tumba datu. Rampung kutete rara makamban ungkulambanan buku tang sipiaderan ma'tete tangkian suru'. La umpatarru'ki' katongkonanta, kenniki massali alang tongkon ma'kambuno sane dao alang torroan ambe' baliki. Rombonganna Bati' Ne' Lembang, Bati' Ne' Lembang. Inde bokku tumbang datu. Rampung kutete rara makamban ungkulambanan buku tang sipiaderan. Ma'tete tangkian suru'. La umpatarru' katongkonan. Kenniki massali alang tongkon ma'kambuno sane dao alang torroan ambe' inde tumbang. Rombonganna keluarga Bati' Ne' Yesi. Keluarga Bati' Ne' Yesi. Kalimbuang tumbang datu. Rampung kutete rara makamban ungkulambanan buku tang sipiaderan. Ma'tete tangkian suru'. La umpatarru'ki' katongkonan, pakenniki massali alang tongkon ma'kambuno sane dao alang torroan ambe'. Rombonganna Bati' Ne' Bunga, Bati' Ne' Bunga, inde bali. Rampung kutete rara makamban ungkulambanan buku tang sipiaderan ma'tete tangkian suru', la umpatarru' katongkonan, kenniki massali alang tongkon ma'kambuno sane dao alang torroan ambe'. Rombonganna Bati' Ne' Losong, Bati' Ne' Losong. Gantiri. Rampung kutete rara makamban ungkulambanan buku tang sipiaderan. Tau inde Toraya. La umpatarru'ki' katongkonan, takenniki massali alang tongkon ma'kambuno sane dao alang torroan ambe'. Rombonganna Yulius Paturu. Yulius Paturu. Anggota DPRD. Oke. Bisa ngambil Pong Leri. La umpatarru'ki' katongkonan, takenniki massali alang tongkon ma'kambuno sane dao alang torroan to ma'parenta. Rombonganna Bapak Mira, Bapak Mira, Bunga Ujung Pandang, mempatu lako sia Ne' Agung. La umpatarru' katongkonanna macam lantang nomoro 29 sae lako 36. Keluarga Ne' Sabar. Keluarga Ne' Sabar, inde bali. Mempatu lako sia Ne' Agung. La umpatarru' katongkonanna mentama lantang nomoro 29 sae lako 36. Rombonganna Bati' Ne' Lembang, Bati' Ne' Lembang. Mempatu lako Mama Rio. La umpatarru' katongkonanna kendik alang torroan. Rombonganna Nenek Ita, Nenek Ita jomai Makassar. Rampung kutete rara makamban ungkulambanan buku tang sipiaderan ma'tete tangkian suru', la umpatarru' katongkonanna mentama lantang nomoro 27, 28. Rombonganna sia Nenek Ina, Nenek Ina Kalimbuang tumbang datu. Rampung kutete rara makamban ungkulambanan buku tang sipiaderan ma'tete tangkian suru'. La umpatarru' katongkonanna, kenniki massali alang tongkon ma'kambuno sane dao alang torroan ambe'. Sitarru' lantang nomoro 27, 28. Rombonganna Milu Madao, ba'tu Papa Ean. Nunu Mandau ba'tu Papa Ean. Mai Kalimbuang. Mempatu lako Stephen Randa. La umpatarru' katongkonanna, kini massali alang tongkonan pembunuhan atau alang keluarga. Sitarru' lantang. Nomor 21. Sae lako. Rombongan Papa Epan, Papa Epan dari Samarinda. Mempatu lako Papa Cici. Tarru' katongkonanna, umpamalantang nomor Rombongan Papa Eras, Papa Eras, jomai Timika. Mempatu lako Mama Atiba. Tarru' katongkonanna umpamalantang nomor 48 sae lako 53. Rombonganna Yohanes K. Patongloan, Yohanes K. Patongloan, Tarako. Mempatu lako anak to mate, la umpatarru' katongkonanna, kendek alang keluarga. Sitarru' lantang nomor 27. Rombonganna sia Nenek Gereti, Nenek Gereti, Nenek Gereti. Rombonganna Papa Arudi, Papa Arudi, jomai Sudia, Makassar. Mempatu lako Randa. La umpatarru' katongkonanna, umpamalantang nomor 19, 20. Rombonganna siapa? Papa Arudi, Papa Arudi. Jomai Sudia, Makassar. Mempatu lako Ibu Kesubatu ini. La umpatarru' katongkonanna, umpamalantang nomor 96, sae lako 92. Rombonganna keluarga Nenek Rizky, Nenek Rizky, lamai Barara Sangala. Mempatu lako Bapak Cincin. Ada lagi Tante Ani. Wah. Ketemu lagi. Halo juga. Rombonganna Yulius Sabia, ST, M.Si., Ketua IKT Kabupaten Kutai Barat, jomai Kalimantan Timur, mempatu lako Bapak Cincin. Rombonganna Bapak Jasla. Ba'tu katongkonan rombonganna Bapak Jasla. Kami, Bapak Sangala. Mempatu lako Bapak Cincin. Mintu'na to mempatunna lako Bapak Cincin. Mintu'na to mempatunna lako Bapak Cincin. La umpatarru' katongkonanna kendek alang keluarga, sitarru' lantang nomor 50, 59. Iya. Susi Bapak Bantianan tu, tiba masih masak tu, tiba ramang. Tiba mangkalo andro kata pesilangan katongkonan, apa pemakaman di mana di natengke kabaran dan ibu bukti, na lenda semua antara tombak di kita, aku pasingan mele. Inde inan dengan acara ba'tu usungan protokol. Katongkonan to massola nasang di tinama guru di rande dan terus. Iya. Di barang pemani lako kita, orang petongkon. Ke ini temai tanda tasik napa tongkonan tajona ma'rupa bai. Jona ma'rupa bai. Ke di Bapak Nanda Batara itu. Oh, den Banda Tasuk. Yang tu. Mana anu, mana? Saya lihat kalangan dari Apa? Bye bye. Allah juga turunan. Eh, kunyit dia sola. Di Sangalla Utara, di Tongkonan Karuaya. Tete Tangkil Sulu, la mipatuna lako mate, iatu la kasitiruan Obet Tetu, baina koordinator Komo Action. Iyo, tabe' rokko to pamangan ada katongkonan pesirunan to mario. La kukua tabe' ta patana rampang talinga duan to masura nasang tapali dan maya-maya tuli pa'perangin tangga mairi' kilangan la ungkambusan tu sangararata dao mai te tongkonan kada tu rombongan sitarru'na la pasakka kalena. Iamotu rombonganna sola Lale Payung, tongkonan Pabane, Kalimbuang, Tumbang Datu, rombonganna keluarga Sone Aril, Pa'pulungan Lampio, rombonganna Mama Daren, Pasang Turunan, rombonganna Nenek Resi, Pasang Turunan, rombonganna Mama One Daya Mailabo, rombonganna Papa Ira ba'tu Nenek Yaya, To Pao Talpen, rombonganna keluarga Nenek Sarangga, Balik Tumbang Datu, rombonganna Papa Alvin, turunan Sangalla, rombonganna Nenek Arnold, turunan Pasang, rombonganna Nenek Lai, Buntu Kalando, rombonganna keluarga Nenek Bangun, Bebo, rombonganna anak almarhumah Nenek Cici, Karuaya, rombonganna keluarga Nenek Ronald, Tumbang Datu, rombonganna Luki, Garampa turunan, rombonganna Luki, Bonoran Kesu, rombonganna Bapak Lembang turunan ba'tu Bapak Gledis, Pasang, rombonganna Nenek Sura, Daya Mairantan Batu, rombonganna Bapak Leri, Kalimbuang Bali, rombonganna Kepala Lembang turunan dan perangkap Lembang turunan, rombonganna Nenek Leri, Makassar, rombonganna Ne Amta, Pasang turunan, rombonganna Dokter Mary Kabanga Makassar, rombonganna keluarga Bapak Santi jong mai Makale. Iyo, dadi ia nasang moto tu salu rara salu buku tu mangka dikambio sandung sangarara'na dao mai te tongkonan kada, tu la pasakka kalena diong te babanganna te katongkonan, la unggaraga sangke'deran, la kumombong sangtiangkaran, la lendu' diong te luba' bamasangka, la tibantu kutama te lantang tau la'bi garuga Ampu Lembang. Iyo, dadi mintu'na rombongan tu mangkamo disa'bu tabe'mi mangalainmo diong te babanganna te katongkonan mipatengka belai mai. Tama rombongan, rombonganna Yosef Rizi io mai Makassar. Io, patama duka ito. Sorry. Cek satu, dua. Iyo, tama rombongan, rombonganna Bapak Aan io mai Samarinda. Iyo, patama duka rombongan to. Pia-pia atembang. Matingile baiti te lamarin. Inti illa kote dao nene' masung. Tongkonan Karuaya, Pangandaran Utara, di Oke Utara. Mandamo turu-turu tumang. Amma adau te banua nene'. Enang ale dao tongkonan torong. Ona banuanna siame'dang. Iya ale tarapa pamassolanan. Sangatta barumba tinginene. Tale napokinallo ilam. Lalanna pobokong ri lambanan, napokinallo ilalan napobokong ri lambanan. Ole, le, le, le. Sue. Tongkonan Bea Kayu Langi'. Te dao to palullungan ullamburan tinarangna, na nene' tamona basa, na titu'tunni suka'. Pangalellengngi buninna Puang tassembang tang ditirona, tibambang rokko matampu', sengka rokko kalambuna. Dipepellese sangka' anu ada'na nene', dipependemme' dandan pananda bisaranna to dolo dipotaunga. Mellese sangka' alukna tombisara tu mendemme' dandan palelean dipasitinti sangka'na. Pa'palima iamo pole'na ulang rara'na anta pada butu ba'bana lembang dollok ampang bentu. Paramparan. Unggaga sangkederan kumombong sangtiangkaran. Angga anak pangulan sangka' pangusuran deti langi' patendeng seleng sirendeng. Lumingka diong te lu ba'ba masangka' tibantu diong te. Talampaga dipagalua. Belanna inang senga' to diannan lelean inang lain to dipalongkonni kada nene'. Kada manda' dipemporian dao banua nene'na, bisa dindin dipedalikan tali bangla' dao tongkonan to dolona. Belanna la manoko la samboan pisik kada nene'na, mingkailing la lullungan lumu' bisara to napotau bunga'. Susi sangka' diannanni to pallumpun to matua. Unggaragami pole sangkederan kumombong sangtiangkaran. Lumingka sitia tallang dio te tarampak masangka' tumepa sisesearrusan dio te lu ba'ba dipakalua. Lindo sanda lindona ombo batu rupanna pantarisan makaraeng. Angga pantaranakna inde padang tuo balo, tolong lewanna te liku tumbuku lau. Inde padang nanai bendan merrambu apinna kabotoan kulla. Nanai tunanna merroto merroyanna sangka'na katampuran namasiang. Unggaga sangkederan kumombong sangtiangkaran, ilo' mai tongkonan Babane. La kukua titengka sia to lentekta, tirimbang sia ia to pesoyanta, belanna wai mata to taboko, to dodamo taratui, sitodong tampo, Dae bana sielle'na. Sipangngo'ton bala batu mariota, apa lauta patumbari duka la taduang diapari, mintu'ki duka sambo langi' narande tana kalua', tae'ki duka nasala uran nalendai bissiki-bissiki. Ondo tingaraga duka sangkederan, to kumombong sangtiangkaran dio mai lili' padang ri Makale, to dio padang mangka nalekung pindang to dipot, to tumuane alluangina daenan natarik darungian sia Puang Bullu Matua to kulla mangka dipelendu'. Nanai bendana sole gayangna tanduk tata' natunannangi solong tarapana pakia bassi, amba bunga' tungka sanganna. To dio padang ma'patang lontok nalili' padang karua buana, annan penanianna daya annan penaninna lau aluk ma'dika, napoaluk tiumba padang di Makale. Sialla' kenna manik, sisumpak kenna bulawan. Pantaranakna babangan na'pa, pangalolloanna padang di La'bo. Panglili'na soge', makambanna torroi turiangna to sangbasse nene', sangkalapanda to dolo kapuanganta. Koe Palinggi lan di La'bo. Duka pantaranakna limbu a'pa'na, tiumba padang di Boto, mengkara'pa padang di Turunan, lili'na annan bottona. Tari tikurandanna bulian massa'bu, lili'na Goke Ma'riu, Duka pantaranakna tallung penanian daenan samba' batu dalikan. Randan batu mengguliling, panglili'na Pong Kalua' to tekorok londong, malute dipoulelean, mabomba dipotulangdanan kada, lako ba'bana lemba lako pentutuan lipu kumua. Koe! Pong Kalua' darang bu'tu la mangnga' masuli' dadi, ia to sumpu manarang, ia to pande paliuk manarang umpoya kumman, ussangkala kutu manuk, te sikambi' surasan tallang. Tambunan mangape, panglili'na Ne' Patana, pa'katonanna Sarongkila, sangbasse lele, sangkala tanda to dolo, kapuanganta, to umpenandai tananan pasa' batu mangngampa. Bayu dibokko. Te tondokanna Tumbang Datu, umpabenna rambu apinna, umpatedde' roto' berrai ruayanna, inde kundala-dalana sangka' ma'allo totemo, pakana turiangna tando bulawanna tongkonan layuk, pule-pule rara'na esungan pa'kalandoan, tiumba padang di Buntu Kalando. Upaliki gombang buakan lenggo nali laku-laku lambi' tainde anak pangalolloan sangka' pangngossoran doti langi'. Untorrai to lili' padang ri Lambio, tiumba tongkonan pa'ulungan. To ilo lili' padang ri Lambio lili'na kuali bassi ampang lunguran. Sirayo kalamma sikarrung marana pantalangna parang ri Tebo. To ilo lili' to diputalinga rara'na parang ri Sangalla. Dipesuli bulaanna to ma'duang. Kami kosang kalamana. Lili' to ma'duang salu to ma'kalo simisalanna kambanna isungi taru bulaanna samarapiang. Natorri tuna turianna sapuang pagunturan. Pantaranakna padang di Kesu', pangalolloanna Bangkulu Tua, pangalili'na Puang ri Kesu' Tumirnalan, pakatonanna Puang ri Beloara, tongkanni alukna panta'na Kandolo, sangka'na Lemba Malang, pakana tiumba'na padang di Mambela, tiumba' padang di Mangkasa, padang di Kalimantan, padang di Papua, padang di Jawa, kikua, ma'lopi komi dao gau, ma'raki komi dao langi', passakkena Puang Matua, ra'pak-ra'pak to tumampa, mepatudu lalan, mepatete mata kalambanan, rampo komi tang titoro lentek, rekke komi tang tirumbu kanuku, karampoammi, katongkonammi, kamamalirammi, titimang ma'tallo tangkoka kirande pala'pa umburang tang tiseno, sampa batingki motondo bangngo tonan marioki. kalena. Ritual apa ini, ritual pemakaman? Pondok dulu. Ma'badong, betul sekali, ma'badong. Ma'badong. Hai juga. Taruh dia, Bu. Apa? Taruh pada itu, terserah. Sorry dulu guys ya, kita kasih radiator dulu biar bertahan lama ini guys. Oke guys, sabar ya. Oke, ya. Ya. Kita dikasih anu dulu, air radiator. Seandainya terjebak kendaraan baru alamat tidak tahu, nama sendiri kita sendiri. Saya itu kalau ada Ini orang Abadong. Oke, nanti ya. Ini orang Abadong nanti nih. Nanti kita spill lagi ya. Sama setiap masuk rombongan itu pasti kita spill dulu tamu-tamu yang Guys. Oke, ya, ini lagi rombongan PKK, ya. Apa Iru? Wah. Oke, ya. Tanggal 2 kami inde Luompi. Tanggal 3 mai ti Sangalla. Oh, iya, raka. Oh iya, salah tanggal raka iya. Tanggal. Oh ya, pernah dokumentasi pemakaman mertuamu saya di daerah Toraja. Oke, di mana itu Muhammad? Muhammad Risman. Sementara ini ibu-ibu dari PKK Tumbang Datu di sini ya, memasuki Rantang Karempoan untuk menjamu tamu yang Wah, ini Tangsa Om, perbatasan Enrekang. Oh, di Mengkendek. Nah, ini banyak bule-bule di belakang saya ini. Oke, silakan. Eh, dorong. Oke. Speed protokol. Oke, kita spill. Tabe' olo mala'bi' tana ria tandun lantang karampoan bo'yo' siman bambaria makarangi tana sambe talikusan kaisungan to magaka. Marassan ki ungkamase-mase inde burana padang lupa'na dellua lambe'. Bu'tu bubun datu lan te tondok disiok turunan dikaraengi lan te kale pangleo. Denna sia upa' tapopamuntu tang ti'pekki, denna sia upa' tapobayak tang tilassikki. Apa la kikua tabe' koli' selengkiki' lentek takalili' doti langi' tiangka'ki' pa'todinganta allen padatu-datuki. Lo'bang luarang kassidi' palempe sangpia kangkan. Kinaipi ma'mere salu kirokkopa ma'passarandanan. Lau sila bannang kada tang tipiak bannang, lau pille pantasi bisara tang titepo beluak. Kada katang palambiran bisara katang maupuran belanna bati' to malingki turunan to maliluki taruk to leagaki. Kikua mitimba tang ponno mani burana wainna Pong Tulak Padang, misiok tang lempang mani lumpa-lumpana kadanna Pong Talomba Tanete. Tang unnissan mani tangngana ampa' sorongan sepu' dikaramanik, tang umpemaranga mani palisu bulawanna rantean tuyu sappa diriti bulawan. Tang palambi' mani dikka' kada sangbuku, tang padete' mani sangpati'kanna bisara. Iaraka na ba'tu timaen binga' morandan dipudukki tiamba sulipak molengko dililaki. Kilangnganmo tang ma'kada tongan, kirekkemo tang ma'tundu maleso. Iaraka na dako ke dako, umba ke umba. Kitang palambi'mo umpaunno'ko'ki' rokko kao'koran sielle'ta. Kitang padete'mo umpaunnesungki' rokko kaisungan sangkalamma'ta. Iaraka ke kikambio santunni sangrara'ta, ke kika'bi' riti bulawanni pa'gantianan makaraengta. Nalangnganmo sisonda sitengkanna, rekkemo siselle sipembuleanan. Dolona mani kipaundi-undinna mani kipadolo, nenne'na mani kipaundi, ampo mani kipadolo. Kikua tabe'. Tang kilambi' dikka' umborong-boronganni tanda bu'tunta, tang kidete' untandung-tandunganni komba tinaranta. Apa la kikua mintu' katang palambiran angga katang maupuran. La tapasang tinti atau ta'pian soyok sanglindo susinna, anta parangnganni buntu tapadoi bengkadoanna. Tapairi' merangin di buntu tapasimboi darinding mentanete. Nairi' tama pangngala' tamman, nasimboi tama to' kurra manapa'. Nalampa pangngala' tamman, nasumpunni api to manglawa tedong, naballai to mangkambi' karambau. Moi naden angin dio mai, moi naden bara' tipaturan-turan sambali' mai. Tang la mangiri' sule malapana, tang la tisio' sae ta'pianna, la marippimo ia dio randanna langi', la bintimmo ia sambali' pantidakan. Tasule unnangkaran kada misa', pandanan tengko situru', susi tonna nene' diponene', ten tonna ditodolo dipotodolo kumua, ke den angin dio mai, ke den bara' tipaturan-turan sambali' mai. Mangiri'na papai bayak, simbona parindingi to napa natangdanni oda-oda, tang natangga kauranan, tang naeloran kaporasan. Tabe' la tapatanan rampa talinga duanta, la tapalidan maya-maya suling pa'peranginta, kitanda marorrongi tanda bu'tunta, kitoding malesoi komba tinaranta. Iya ba, tibaliki bombongomo inde randan di puduk ulama, apa su liwai dara tongka di lilaku. Sule te ngangkali oto tibaliki ma'pungka parumpo. Bolanna sombo bunganna katongkonanta, pampe ampunna kamarintinanta, angga te anak tongkonan bati' esungan pa'kalandoan, anak pare-pare nangka abida passasaran tuyo, anak pangaloloan sangka' bati' pangngossoran dandan palelean, tu marasan tau nariatan inde esungan di Sandakara, bintin pa lidan lante inan di Bone sundun unnoko sialla rara unnesung sipanapi'i balusu. Kupamasiang sambu'i pa'gantiananta, iamotu rombonganna keluarga Ne' Saranga, keluarga Ne' Saranga, inde baliki Tumbang Datu, rampung putiti rara makamban umpolambanan buku tang sitiaderan ma'tete tangkian suru'. Sia Nene' Payung, Nene' Payung, lo' mai tongkonan Babane, Kalimbuang, Tumbang Datu. Rampung putiti rara makamban umpolambanan buku tang sitiaderan ma'tete tangkian suru' lampatarru' katongkonan nakendeke massali alang tongkon ma'kambuno sane dao alang atorroan ambe' baliki bokko. Rombonganna sia Papa Ira ba'tu Nene' Yaya. Papa Ira ba'tu Nene' Yaya. Daya mai tungkuran To'pau Tallung Pinanian. Rampung putiti rara makamban umpolambanan buku tang sitiaderan ma'tete tangkian suru' lampatarru' katongkonan nakendeke massali alang tongkon ma'kambuno sane dao alang atorroan ambe'e baliki bokko natorroan alang ambe'. Ambe'. Rombonganna keluarga Ne' Ronald, keluarga Ne' Ronald inde Tumbang Datu. Rampung putiti rara makamban umpolambanan buku tang sitiaderan ma'tete tangkian suru' lampatarru' katongkonan nakendeke massali alang tongkon ma'kambuno sane dao alang atorroan ambe' baliki. Rombonganna sia Nene' Resi, Nene' Resi lan mai Pasang Turunan, mempatu lako Papa Angel, rombonganna Papa Alvin, Papa Alvin lan mai Turunan Pasang, mempatu lako Papa Angel, rombonganna Nene' Arnold, Nene' Arnold lan mai Turunan Pasang, mempatu lako Papa Angel. Mintu' na mempatunna lako Papa Angel, lampatarru' katongkonan nakendeke massali alang tongkon ma'kambuno sane dao alang keluarga Sitarru' Lantang. Sitarru' Lantang nomoro 8, Selko 15. Rombonganna keluarga Ne' Bangun. Keluarga Ne' Bangun, lo' mai Depok. Rampung putiti rara makamban umpolambanan buku tang sitiaderan ma'tete tangkian suru'. Lampatarru' katongkonan nakendeke massali alang tongkon ma'kambuno sane dao alang atorroan ambe'e Depok. Sitarru' Lantang, nomoro 27, 28. Rombonganna anak almarhumah Ne' Cici. Anak almarhumah Ne' Cici. Inde Karuaya. Rampung putiti rara makamban umpolambanan buku tang sitiaderan ma'tete tangkian suru'. Lampatarru' katongkonan nakendek alang keluarga Sitarru' Lantang nomoro 27, 22. Rombonganna Luki, Luki lan mai Guarampa Turunan. Mempatu lako Papa Angel. Rombonganna Luki, Luki, Dayang Bonoran Kesu, mempatu lako Papa Angel. Mintu'na to mempatunna lako Papa Angel, lampatarru' katongkonanna adat alang keluarga, Sitabung Lantang nomor 8 sae lako 15. Rombonganna sia Nenek Sura', Nenek Sura' daya mai Randan Batu. Rampo tete rara makamban pelambanan buku tang sibeden ma'tete tangkian suru' lampa tarru' katongkonanna. Kunni kumassa lia alang tongkon ma'kapulisan dao alang keluarga. Sitarru' Lantang nomor 27, 28. Rombongan sia Papa Aleri, Papa Aleri, Indo Bali, Tumbang Datu, rampo tete rara makamban pelambanan buku tang sibeden ma'tete tangkian suru' lampa tarru' katongkonan, kunni kumassa lia alang tongkon ma'kapulisan dao alang torroan to ma'parenta. Rombonganna Kepala Lembang Turunan sola perangkat lammai Turunan, mempatu lako sia Papa Angel, lampa tarru' katongkonanna, tembeke alang keluarga, Sitarru' Lantang nomor 8 sae lako 15. Rombonganna sia Nenek Leri, Nenek Leri, jomai Makassar. Rampo tete rara makamban pelambanan buku tang sibeden ma'tete tangkian suru' lampa tarru' katongkonanna, tembeke alang keluarga, Sitarru' Lantang nomor 27, 28. Rombonganna Nenek Anta, Nenek Anta, lammai Pasang Turunan, mempatu lako Papa Angel, lampa tarru' katongkonanna, tembeke alang keluarga, Sitarru' Lantang na Papa Angel. Rombonganna sia Mama One, Mama One daya mai La'bo', mempatu lako Mama Endo, lampa tarru' katongkonanna, tembeke alang keluarga, Sitarru' Lantang nomor 41, 42. Sitarru'na katongkonan kamarintinan lan keluarga Nenek Ari. Katongkonan kamarintinan lan keluarga Nenek Ari Pa'pulungan Lampio. Dora pontana kasungkur rara makamban dari mulane buku tang sibedenan pulu tangkian suru' karena kare pasiosong ini pasukuran tadi. Lampa tarru' katongkonan lan keluarga Sitarru' Lantang 27, 28. Katongkonan kamarintinanna Dokter Meri Kabangna. Katongkonan kamarintinanna Dokter Meri Kabangna, Rumah Makassar. Rampo tongkon lako Sura Amerika. Katongkonan kamarintinanna keluarga Bapak Santi. Katongkonan kamarintinanna keluarga Bapak Santi, Ratu Sele Alin, Rumah Makassar. Rampo tongkon lako Sura Amerika. Minggu Rampo, lampa tarru' katongkonan lako keluarga. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna sia Pong Marno. Katongkonan kamarintinanna sia Pong Marno, Ratu Kepala Lembang Sallolo Lampio. Lolo Lampio, rampo tongkon mempatu bali, dukung kaborong lako sia Bapak Angel. Katongkonan kamarintinanna Marno Ada, Marno Ada, Ratu Bapak Alvaro. Lempangan Lampio, rampo tongkon mempatu lako Sosan, mintu' nato, lampa tarru' katongkonan, lai deboni alang, Sitarru' Lantang nomor 8, Sitarru' Lantang nomor 15. Katongkonan kamarintinanna Bapak Kepala Lembang Turunan, Bapak Kepala Lembang Turunan, Ratu Bapak Gredis, Pasang Turunan, rampo tongkon mempatu lako Bapak Angel, lampa tarru' katongkonan, lai deboni alang keluarga, Lantang nomor 8, Sitarru' Lantang nomor 15. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Yosef Risi, Yosef Risi dari Makassar, tu rampo kata kasukku rara makamban lako dengan murah ke buku tang sibedenan tu tangkian suru', lampa tarru' katongkonan la mentama Lantang 27, Sitarru' Lantang nomor 28, katongkonan kamarintinanna sia Nenek Lai, Nenek Lai Buntu Kalando, rampo tongkon mempatu bali, dukung kaborong lako Bapakna Vincent. Lampa tarru' katongkonan, nalangan alang keluarga, Sitarru' Lantang 54, 59, katongkonan kamarintinanna Mama Dare, Mama Dare Pasang Turunan, rampo tongkon mempatu bali, dukung lako Bapakna Angel, la tongkon dina Lantang nomor 8, Sitarru' Lantang nomor 15, katongkonan kamarintinanna Pemuda Pasang, Pemuda Pasang, lammai Turunan Pasang, rampo tongkon mempatu lako sia Bapakna Angel. Katongkonan kamarintinanna sia Pak Alvin, Pak Alvin Pasang, mempatu lako sia Bapakna Angel. Katongkonan kamarintinanna keluarga Nenek Restu, keluarga Nenek Restu Pasang Turunan, mempatu lako Bapakna Angel. Katongkonan kamarintinanna keluarga Nenek Ipan, keluarga Nenek Ipan Pasang Turunan, mempatu lako sia Bapakna Angel. katongkonan kamarintinanna Bapak Adika, Bapak Adika Bassang, mempatu lako Bapakna Enzel, katongkonan kamarintinanna sia Nenek Lai, Nenek Lai Mahulu, mempatu lako Bapakna Enzel, katongkonan kamarintinanna Bapak Opi, Bapak Opi Kalembang, turunan mempatu lako Bapak Enzel. Mintu' ratu, mintu' ratu, mintu' ratu, mintu' ratu, lako Bapakna Enzel, Salama' lako kita to. Iya, kalau aku kata tadi ini murah apa, kalau nambung banget, jadi, Suri ini, Mas. Ada apa-apa biasa makan kita, Rasul ada, nah. Anu, celeng ini, celeng. Mana mau tasa'dan, oh, tasa'dan berkata. Ya. Tapi harus memang, harus dimusik. Biar gimana? Iya, mekatabe'na' lako kita mintu' sola nasang, lako to parengnge', ambe', indo', to ma'parenta, la undenna te lembang Tumbang Datu, sia iatu butunna dio mai salian tondok, la'bi paraka lako kita mintu' to ma'rapu, sia to matuangku siulu' sola nasang, to rampo untongkonni allo leko'na inde indo', ta pakaboro', la mane patarru'i tu sara' katongkonan, la tatarima dolo tu sangkalamma'na batang kaleta, tamatoto' umpatarru'i, sia sakka' male dio tingayota, kutole mekatabe'na', melo ke tarapa siapa dolo, ta timang kurre sumanga'i langngan Puang to tumampata. Maikomi ta misa' lan kapassambayangan, ta massambayang. O Ambe' sumpu mamase lan kadatuan suruga, moiraka angki tingayoi inde kamapa'diran, belanna kamembokoranna inde siulu', indo', nene' kipakaboro', apa lan tangnga-tangngana sara' pa'kabungsanna te to kipakaboro', inang tontong kitiro maleso tu pa'kambeammi, mamasemi, iamoto moi kimasussa, tontongkan ma'kurre sumanga'. Temponnina' melambi' sae lako ma'tangngallo totemo, lan te sara' katongkonan inang tontongkanni sisolan, o Puang, mipopaleakan sola nasang umpana'ta'i, nama'lingka melo situru' kuasa sia mamasemi. Dolo la kipatarru', o Puang, kimatoto', la kitarima tu sangkalamma'na batang kaleki, sakka'mo ullendu'i la kikandena sia la kiru'na. Passakkekan, o Puang, kimatoto' umpatarru'i sitarru'na sara' lan te inan iate. Denno upa' nadadi marampa' situru' kuasa sia mamasemi. Kamu duka la tontong untadoi kande silasa, te mai sangsiulurangki tu lanna kakurangan, kipada-pada untarima pa'kamaseammi. Lan Puangki Puang Yesu, kimangando ma'kurre sumanga' mati' olo mala'bi'mi. Amin. Selamat makan. Makan siang dulu. Iyo, belanna ko denmo te persiang mai pos depan rombongan ketiga, pako tabe', tasabar, belanna ko la istirahat. Wah, ini KKN ini dari IAKN. Mande, Nenek. Wah, penolong pastor. Iya. Kok pakai merampe kami. Wah, ini to parengnge' dengan seragam di Lumbung ini ya, tidak boleh naik kalau pakai baju hitam. Along to parengnge'. Tidak boleh naik dia, tidak boleh duduk di atas kalau pakai baju hitam. Khusus to parengnge'. Saya makan dulu ya. Ya, silakan. Hai. Takut. Ya, mande. Ya. Udah lah, Mi. Langsung dia makan siang. Oke, kita lanjut lagi. Istirahat dulu, makan siang. Tak dulu. Oke, istirahat dulu ya. Oke, terima kasih yang sudah menonton. Yuk. Udah komen, komen, like, and share ya. Terima kasih ya. Nanti kita lanjut lagi. Oke, kita istirahat makan siang dulu. Oke, terima kasih.